Mintak ari tu dibalian. Kau ndak ado dibalian doh. Duo ko jam lamo kan. Cek den. Dari malam juo caliak kau ko. Loi, apo ngumpul den yo? Tu habis dah jadi. Dari ma Da? Kuah, caliak ma pun Honda ko servis tadi. Sia lo nan babaok ko? Pindah ko. Cak Honda mah. Cak lah. Honda cak lah. Tu ambiak tu. Pitih den mah. Eh, tenang lah. Tenang lah, ameh den lah babalian bagai lai. Ameh ndak do batambah cek surang do, ndak tabali pitu. Eh, bialah ameh tu, beko ameh tu. Beko-beko sajo. Jua ko dulu. Tidak, nio den juo lah bodoh. Tu banyak tu, ah. Apo nyo ndak? Ado ko, Ndi. Ameh kecek den tambahan tu, Honda ka babiak, Honda ko Honda, caliak lah sabanyak tu Honda. Tu kalau dipangan Honda sabanyak tu tu. Tu batambah lo ciek lai bitu. Itu, tu aleh. Tu dia jadi piti lai. Alah, alah, bini banyak, Honda banyak lo. Anjo bini kurang lo. Tah, tagiah-tagiah duo lo bini, tah lo gaya eh. Anjo nak do diagiah tu. Kopi tadi piti ko pakai kan? Iyo. Ado diagiah ko piti tu kan? Ado ni. Den satu.